Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sociaal vangnet e go de a paracetamol adresi fu yepi nofiri den kwinsi èn stotu fu ede nanga futu na wi libimakandra pasi a yari di e kon. Wi ala e go firi en pe ai hati. Tripartiet akkoord e sori dati ala den seti di granlanti e seti na fu opo wi brokobaka ekonomia di knockout now ya so, fu a kan opo knapu a dyen, hari bro, meki wan bun libi fu wi ala. Wi e go psa wan bita ten bifo wi sa si switi Sranan a dyen. Fu psa a pisten dati, granlanti sociaal vangnet e go waki fu meki mofina sma no lasi ati, no lasi bribi, no lasi ede, no lasi libi. A Koloi kondre sma na Papatam no e go fergiti 12 december fu a yari disi, fu di stroom ben doro fu tan dei nanga neti. Wan yari psa ABS bigin tyari stroom go Yana. Baka wan yari 15 birtikontren abi stroom now ya so. Mungotapu, Pelgrimkondre, Daantapu, sosrefi na Nickerie van Pettepolder nanga Latchman project kisi stroom di de heri nei nanga neti, ministri David Abiamofo fu Grongudu Afersi e ferteri nanga brentyi prisiri. Freida 10 december di psa Kulturu Afersi direktoro Roseline Daan broko doro na Nyunsuman konferensi sori ferteri o fa kulturu libi e opo ede. Driko Daan ferteri dati now ya so lin wet e meki fu kibri hori den kulturu gudu moi wroko fu wi. Sma di abi ferstan fu kulturu gudu nanga moi wroko, kunst, son leisi den sma e furu leisi, den sma e bai, den lespeki warti sani, wan cowboy moni na sma anu fu go seri en na abra watra kondre pe sma de di sabi a fu tru warti. Wi srefi wi e warderi wi kulturu, so meki wi sa teki neti meke dei fu kibri hori wi kulturu gudu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.